Diyos marhay na hapon po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit nin cellphone, pagpicture o pagtext kung bako man importante. Urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asing kabanalan kan simbangan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Please all rise to start our novena to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Almighty and merciful God, Thou hast granted to Thy beloved servant Saint Anthony the privilege that his devotees may find their lost things. I thank Thee for these many favors, though Thou hast conceded to this glorious saint. And I supplicate Thee, through his intercession, to grant to my soul an efficacious and heavenly light, so as to refrain from inorderly appetites, and that I may not lose the valuable gift of Thy grace, and if unfortunately lose it, I may soon find it again. Amen. Please kneel. God and Lord of the archangels, Thou who hast adored Thy beloved servant Saint Anthony with wondrous prerogatives, and has chosen him to perform works of the highest degree for Thy greater glory and the benefit of souls, I give Thee unnumbered thanks, the eminent wonders with which Thou didst adorn and favor him after manner of sovereign spirits. And I beseech Thee, through his intercession and merits, Thine to root out of my soul all errors that tend to blind it, so that I may comply perfectly with the obligations of my state in life in which divine providence has placed me. Grant also that I may obtain that which I especially ask in this novena, if it be for the greater glory and good of my soul. Amen. Concluding prayer to Saint Anthony of Padua. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Here, mention your requests. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of Thy sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be Thy name. Thy kingdom come, Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso,
Sa pagpapasalamat, huli kan mangangangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay, kan lakaw, kan bilog na kinaban. Inaako mi, na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman, kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo, asin ngunyan, namamatean mina an padusang balik, kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat, dulot ni Jing Liaguno, ni RJG Manzanades and Family, ni Mr. and Mrs. Aljon Daet, ni Blesilda Olivares and Family, ni Jeanette Dino, asin ni Janice Bermilio. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag, for 4th year death anniversary of Francisco and Osmundo, kan Alamo family, ki Chodorica, kan Cabria asin Austero family, ki Cesar ni Norma Baharo, ki Cornelio ni Delia Arizgado, ki Rene Jr. ni Rene Dilariarte and family, for 4th death anniversary of Betty ni Rita Palanca, ki Vicente asin Benezer, ni Mr. and Mrs. Aljon Daet, ki Hilario asin Esther, kan Bailon family, ki Oscar ni Nida Luzuegro and family, ki Hortensia asin Norman ni Joan Olavario and family, ki Jorian Rossi ni Janice Bermilio, for All Souls ni Anthony Amaranto asin ki Vicente, kan Abion family. Dagos. Dagos. Sige raray mga tugang ko ki Kristo, Diyos marhay na hapon po sa Indugabos. Ngunyan, Martes, sa ikakagtulong simana sa ordinaryong panahon. Makisumaro po kita digdi sa Eucharistia na pamamayuhan ni Reverendo Padre June Cerocales. Magtirindog po. Dagos asin magtiripon,
Magawit asin magpasalamat, magsamba sin magumaw sa Diyos. Magawit asin magpasalamat, magsamba sin magumaw sa Diyos. Sa ngaran ka nama, asing kanaki, pating ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo ang kagurang nanta, ang pagkamuod kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Diyos marhay na hapon po sa indogabos, mga tugang. Diyos maray na hapon man po, Padre. Nagkatari po na naman kitang unya na hapon sa pagdulot kining banal na Eucharistia, tanganing sarabay kitang mag-umaw asin magpasalamat sa mahal na Diyos, hulikan danay niyang pagkamot asin pangataman na dinidirihir kita gabos na magkamit nin kaligtasan. Kaya ipamibin niya tong gayo ng God kita gabos na uyadigdi sa banal na misa, ang sa tuyang mga familia, siriman ang sa tuyang parokya, dayade kitang bendisyonanin marhay na pagkabuhay, makamtan niya to ang kaginawaan, ilikay sa anuman na katibaadan asin kailangan, asin magkamit kita nin kaligtasan. Kaya tangadi kitang maninigo na magdulot kining banal na misa, sa tuyang unya nagirumdumon asin pagsolsolan, ang sa tuyang mga naginibong mga kasalan, maghagad po kita nin kapatawaran sa Diyos na makakamhan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan tan Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka. Mamibi kita. O Diyos, namimibi kami, nahuli kan grasya nin pag-ampon, binuot mo kami na maging mga aki nin liwanag. Warasan na daay kami, matahuban kan diklom nin kaputikan, alagad padagos kaming mahiling na nagdadanay sa banaag nin katotoohan. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo na sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as inagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa, hali sa libro nin Henesis. Pagkaagang amay, ang mga anghel pinagsadol si Lot asin sinabihan, lakaw na, darahaan sa imong agom, asin ang duwa mong aking babae, na yaong digdi, tibaad makadamay kamo sa padusa, kan Sodoma. Alagad, kandai siya naghihiro, kinaptan nindaan sa iyang kamot, asin ang kamot kan sa iyang agom, patin kan sa iyang duwang aking babae, asin dinarasinda sa luwas kan banwaan,
hulita naherak sa iyaan kagurangnan. Kanidto na sinda sa luwas, sinabihan siya, magdulag ka na, dai ka maghiling sa likodan mo, dai ka man maguntok sa inman sa bilog na ining kahiwasan. Duman ka sa mga bulod, tatibaad ka magadan. Si Lot nagsabi, dai kagurangnan ko, uya, nakakuanin biyaya sa imong mga mataan sa imong surugoon. Asin, pinahilngan mo nindakulang pagkaherak sa pagligtas kan sa iyang buhay. Alagad, dai ako makakadulag sa bulod. Tibaad abuton ako kan karatan asin magadan ako. Igwadyanin banwaan na haraning pagdulagan asin sadit sana. Tugote akong magdulagduman asin mabuhay ako. Sinimbag siya, uya, tinatao ko paan sa imong hinahagad. Dai ko tutunawon ang banwaan na sinabi mo sako. Maghidali ka, dumulag ka duman. Dai akong magigibo sagkod na makaabot ka duman. Kaya ang banwaan inaapod Zoar. Nagsisirang an aldaw kan umabot si Lot sa Zoar. Dangan, pinauranan nin kagurangnan an Sodoma asin Gomora, nin asupre, patin kalayo hali sa langit. Tinunaw niya idtong mga banwaan, saka an bilog na kahiwasan. Sagkod kan gabos na nag-eerok duman sa mga banwaan, asin an mga nagtutubo sa daga. Alagad taan agom ni Lot, naghiling sa likodan niya, nagi siyang hariging asin. Pagkaaga, tuminukad si Abraham duman sa pinagtindugan niya sa atubang nin kagurangnan. Pinagtanaw niya ang Sodoma asin ang Gomora, asin ang bilog na kahiwasan kandaga. Nahiling niya ang aso na nag-aalintabo hali sa daga. Siring sa aso nin horno. Asin nangyari na kan tunawo nin Diyos ang mga banwaan kan kahiwasan, naromdoman niya si Abraham. Kan isinubol niya si Lot sa luwas kan mga banwaan na tinunaw nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, an sa imong pagkaherak, danay yaon sa atubang ko. Kagurangnan, an sa imong pagkaherak, danay na yaon sa atubang ko. Ugidon mo asin baloon mo ako kagurangnan. Siya saton mo an sakong puso asin sakong kalag. Hulitaan pagkaherak mo yaon sa atubang nin sakong mata, asin naglalakaw ako sa imong katotoohan. Kagurangnan, an sa imong pagkaherak, danay na yaon sa atubang ko. Daimo ipag-iba sa mga parakasalaan sa kuyang kalag. Daimo man itao sa mga tawong mabangis an sakong buhay. Nasa sa indang mga kamot an mga karatan, an sa indang toong kamot nag-aako nin suhol. Kagurangnan, an sa imong pagkaherak, danay na yaon sa atubang ko. Alagad ako naglalakaw sa katotoohan, suruga ako, asin maherak kasako. Ang sakong mga bitis na katindog sa katanosan, sa mga katiriponan, o umawon ko ang kagurangnan. Kagurangnan, an sa imong pagkaherak, danay na yaon sa atubang ko. An pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, sabihin mo, O Diyos, nagdadangog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
an kagurangnan mapasaindo. asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan marhay na bareta, sosog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Naglunad si Jesus sa sakayan, asinan sa iyang mga disipulos, nagiba sa iya. Padaling umilabot an makusugon na doros, malangani tan sakayan dainan nahihiling sa tao kan mga alon. Alagad si Jesus nagtuturog. Dinulok siya kan mga disipulos asin pinukaw. Kagurangnan, olay ninda, malulunod kita. Nagsabi siya sa inda, ta daw ta natatakot kamo, mga kulang nin pagtubod. Nagtindog, sinaway ang doros sa kaandanaw, asin tolos naglinaw an panahon. An mga tao nagngalas asin naghapot, si Isay ini na kinukuyog maski ang doros asin dagat. An marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Mga tugang ngunya naman ang Martes, sa laog kan ikatresing simanas sa ordinaryong panahon sa kalendaryo liturhiko kan sa tuyang simbahan na Katoliko Kristiyano, dayaday kita nanggad na yaw na sa tuyang pagpasalamat sa mahal na Diyos, hulita day kita mahihiwalay sa satuyang kagurangnan, hulikan sa iyang danay na pangataman na sin pagkamot asin pagpahalaga sa satuya. Kaya sa tuyang kagurangnan, yaonan sa iyang pakipaglakbay sa satuya, digdi sa kinaaban, maliban sa kasalan. Kaya huli kayan, mga tugang, kita dayaday ang sa tuyang pagpasalamat ng God sa mahal na Diyos, hulikan sa iyang gibong herak, hulikan sa iyang gibong pangataman, asin pagkamot sa satuya, tanganing kita gabos, hirasan kan paglaom na makamtan niyato ang kaligtasan. Kunbaga, mga tugang, at sa tuyang mga pagbasa, ipinapahiling ng God, kan sa tuyang mahal na Diyos, kung gurano kita kahalaga sa saya. Mag-abot man ang anuman na mga katibaadan digdi sa daga, umabot man ang mga kalamidad, umabot man ang problema, kasakitan, asin iba pa naman lain-lain na mga helang, ang sa tuyang kagurangnan, dayaday na maaasahan, hulitayaon ang God, maot niya kita, hirasan kan biyaya nin kaligtasan, bulungon ang mga kailangan, hakwason sa anuman na katibadan, ihiras ang kaginhawaan. Kaya mga tugang, ang mga disipulos na sa iyang kaibanan, mantang sinda naglalakbay, na nasa tao sinda kandanaw, inabutan sinda, nin makusog na doros o kaya bagyo, huli kayan, darakula an alon, haros day na mahiling an sakayan, sinda garubagang palubog na. Dahil kayan, mga tugang, day nungka nindananggad na sa isip, ang sindang kaibahan, si Jesus, Diyos na totoo, asin tawong totoo. Ang imposible sa satuya ng mga tao, posibleng magigibo ng God, kan satuyang kagurangnan. Arog baga kayan kan pagpatiwasay, kay ni kan maraot na panahon, yaon mga tugang si Jesucristo, sa iya sanang sinabihan, tuminunong, naging matuninong, matiwasay, ang panahon, asin manandagat, pati ang buot kan mga disipulos. Kaya mga tugang, walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo sa Diyos. Sabi nga ni Bagakan Kanta, sinong makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Sinong makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos? Paghihirap ba, kabigatian, pag-uusig o gutom o tabak, at kahit na ang kamatayan, walang makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos.
Iyo yan, mga tugang, ang pirmi dapat tungkusan niya to, day kita masisiblag sa kagurangnan, padangat niya kita. Kaya huli kayo ni mga tugang, ang disposisyon niya to bilang tao, ang dayaday na pagmidbid, pagkamot, pagtubod, asin pagtiwala sa Diyos. Nahuli kung minaarabot ang mga iba-ibang mga kalamidad sa buhay nin tao, day kita mga tugang matakot, day kita mahandal, igwa kitang pirming kakapitan, ang Diyos na mamumuton, tagapagligtas niya to sa anuman na mga kasakitan. Kayo mga tugang, baka kita man kayo ni arugan mga disipulos na nagrani kay Jesucristo, digdi sa Ebanghelyo na sa tuyang nadangog, mga maluya ang pagtubod. Kun kaya, mga tugang, danay na isaisip ta, isa puso, ang Diyos, pirming yaon sa kaibahan ta, tanganing kita mga tugang, na iniibahan niya, makabot sa sayang pinag-iirokan, na yuman sana ang kahadian ni Kristo kagurangnan. Mamibi ka mo, mga tugang, tanganin sa tuyang atang maako malugod kan Diyos na makakamhan. Ako man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na nagpakanigong naghihimo kan bunga kan sa imong mga misteryo, namimibi kami, wara sa nahuli kan mga banal na atang, maging maninigo ang samong mga paglingkod, huli kay Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, ta sa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinaban, isinugo mo sa mo ang paratubos man sana, binuot mong makisumaro siya sa samuyang kamugtakan, maliban sa kasalan, tanganing mamutan mo sa samo, ang namumutan mo sa imong aki, na sa pagkuyog niya, binago kami, para sa imong mga balaog, na napatimasang mi sa pagkasala nindai pagkuyog. Kaya kami kagurangnan, kayba kan gabos sa mga angheles sa sinsanto sa kalangitan, minasanong kami sa pag-awit kan sa imong kamurawayan. Banal, ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit
asin daga, panukan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitasan, o sana sa kaitaasan. Pagmadalang minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitasan, o sana sa kaitaasan. Kagurangnan ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami, pakabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa samo, maginhawak, asin dugo, kan samong kagurangnan si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuwas siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod, ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwas, ipinapahayag, sagod na ikamagdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay iba kan sa mong Santo Papa na si Leon, asin kan sa mong obispo na si Joel, kan gabos na mga pade, asin kan banwaan na tinipon mo ngunya na hapon na yaon sa imong atubang. Siring man, girumduma an sa imong surugon na si Bishop Nestor Carino, na inapod mo sa imo hali sa kinaban na ini, itugot mo na an katubo sa pag-arog kan kagadanan kan sa imong aki, makisumaro sa iya man sanang pagkabuhay liwat. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen na kan Diyos, ni San Jose na sa iyong mabiniw na esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tu pa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigon magin kairas kan buhay na daing kasagkoram, mag-omawasin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin sa kaibaniya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sarasaro kan Espiritu Santo,
Ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kang mga panahon. Amen, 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 amen. Natukduan kita kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayan mo, mangyari ang buot mo sa daga inisiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyang ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imoan kahadean, asinan kapangyarihan, siring manang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika ang nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan in kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, magpatinarauhan po kita, kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Blessed be the blood of Christ, bring eternal life to those who will reserve it. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uya si Yesu Kristo ang Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kita kabos na inimbitaran sa pag-ako kay nin Kordero. Kagurangan, bako akong maninigo, na ikaw magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asina sa kong kalag, maumaya. At amanon malugod kita, kan hawak asin dugo ni Kristo, sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa imong kaligtasan, asin pagpapahayag kan sa imong kamurawayan. Ikaw ang tinapay ning buhay. Ang sakramentong idinusay sa pagbabanalkan sa imong simbahan. Tandakan hawak mong mahal. Tinapay asin arang yamong inaapon at sa imong hawak asin dugo sa pagirumdumkan sa imong kaligtasan asin pagpapahayag kan sa imong kamurawayan. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami na ang banal na sakripisyo na samuyang dinulot asin pinakaibanabangan, buhayon kami, tanganing kaibamo sa danay na pagkamot, magtao kami kanbungan na nagdadanay sagkod paman, huli ki Kristo na satong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamugabos kan Dios na makakamhan, kanama, asing kanaki, pating kan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang tapos na po ang sa tuyang misa, lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamot ki Kristo. Salamat sa Diyos.